Pajjunnaññāṇadassanaṃ udapādi cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi ajjhā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, Yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Imaṃ kammaṭṭhānaṃ. Imaṃ kammaṭṭhānaṃ. Adhiṭṭhāmi. Adhiṭṭhāmi. Imaṃ kammaṭṭhānaṃ. Imaṃ kammaṭṭhānaṃ. Adhiṭṭhāmi. Adhiṭṭhāmi. Imaṃ kammaṭṭhānaṃ. Imaṃ kammaṭṭhānaṃ. Adhiṭṭhāmi. Adhiṭṭhāmi. ทำสมาธิก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเนาะ พนมมือขึ้น Imaṃ kammaṭṭhānaṃ pacuddharāmi. Dutiyampi imaṃ kammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānaṃ pacuddharāmi. Pacuddharāmi. Tatiyampi tatiyampi imaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānaṃ pacuddharāmi. Pacuddharāmi. ต่อไปเราจะได้แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ ก่อนอื่นก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน พนมมือขึ้น Ahaṃ sukhito homi. Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ถึงซึ่งความสุข จงเป็นผู้ถึงซึ่งความสุข Niddukkho homi. Niddukkho homi. จงปราศจากความทุกข์ จงปราศจากความทุกข์ Avero homi. Avero homi. จงเป็นผู้อย่าได้มีเวรมีภัย จงอย่าได้มีเวรเป็นผู้มีภัย Abyāpajjho homi. Abyāpajjho homi. จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīgho homi. Anīgho homi. จงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ จงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā. Sabbe sattā. สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้ให้แบบเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ. Sukhī attānaṃ. Pariharantu. Pariharantu. จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผล ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมงานการกุศล ทั้งคนเคยร่วมงานการกุศล ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งสรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ทั้งสรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ พระอินทร์พระพรหมพระยมพกาฬ พระอินทร์พระพรหมพระยมพกาฬ ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แม่นางธรณี แม่นางธรณี นาคครุฑคนธรรพ์ นาคครุฑคนธรรพ์ พญามารคงคา พญามารคนธรรพ์ เทวาอารักษ์ เทวาอารักษ์ ที่ปกปักรักษา ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่แห่งนี้ ณ สถานที่แห่งนี้ ตลอดจนถึง ตลอดจนถึง เทวาอารักษ์ เทวาอารักษ์ ที่ปกปักรักษา ที่ปกปักรักษา พระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา ของพระบรมศาสดา ของพระบรมศาสดา ทุกท่านทุกพระองค์ ทุกท่านทุกพระองค์ จงเป็นผู้มีส่วน จงเป็นผู้มีส่วน แห่งบุญกุศล แห่งบุญกุศล ในคราวครั้งนี้ด้วยเทอญ ในคราวครั้งนี้ด้วยเทอญ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ ahaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisānaṃ khamitantu vo. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. วันตาหลวงเนาะ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasсе brahmakhandhe sabbesaṃ tathācetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ต่อไปวันตาน้อยเนาะ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. ทำวัตรสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะลา ไหว้พระแหมรอบเนาะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ท่านสามารถรับฟังและชมทั้งภาพและเสียง สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ทาง www.ฝายหิน.org www.livebox.me/ฝายหิน และ www.youtube.com พิมพ์คำว่าวัดฝายหิน โทรศัพท์ 053 810 406 และ